Lus qhia kev ua neej. Ua neeg nyob rau hauv ntiaj teb no ib zaug, yuav ua li cas thiaj li yuav zoo rau koj tus kheej, los yog hais tias rau koj lub neej, kom ua tau ib tug neeg zoo rau lub zej lub zos thiab tsis tag li ntawd rau koj niam thiab koj txiv tus tshwj xeeb uas yug koj los ib zaug. Nyob rau no kuv yuav qhia txog ib ob lub ntsiab lus pub rau koj mus rau yav tom ntej. Kuv xav kom koj ho qee lub sij hawm los mloog thiab ho los kawm tej lus no yuav los pab rau tau koj tus kheej nyob rau qee qhov uas koj tseem tsis tau paub, los yog tias koj twb ho paub lawm los rov los kho tsis kho rau koj tus kheej kom nws tsuas yog hais tias koj txoj kev txawj ntse tsuas yog loj hlob zuj zus tuaj xwb. Nyob rau ntawm txoj thib ib, kev ua neej. Nqi tes ua ua ntej twb tseem tsis tau txaus, tiam sis yuav tsum ua kom ceev. Txhob xav hais tias koj yuav ua tau dab tsi los, tiam sis yuav tsum xav ua ntej tias koj yuav ua dab tsi ua ntej es koj thiaj li yuav tau yam ntawd. Ob, pauv txoj kev txaj muag los ua. Txoj kev muaj peev xwm tseem ceeb tshaj plaws yog txoj kev xav ntawm koj. Hnub tshiab nws yuav yog ib hnub uas yog koj lub dag lub zog tshiab tawm tuaj. Ib, yuav tsum paub tias yam koj tsim nyog ua thiab tsis tsim nyog ua nyob rau hnub tshiab. Ob, yuav tsum rau siab ua yam koj yuav mus ua ntawd. Peb, tsis txhob ua laug ub laug no, yuav ua rau koj dhau mus lawm ib hnub, yuav ua rau koj ua tsis tau ib yam dab tsi tseem ceeb rau hnub no li. Plaub, lus zoo yog lus nyiaj lus kub. Koj nrog ib tug neeg txawj ntse tham, nws yeej txawv. Ib, nws txawj hais lus, txawj yoog tau koj lo lus. Ob, ib tug neeg txawj ntse, nws yuav qhia lub tswv yim rau koj kom koj mus ua li cov neeg txawj ntse ua. Peb, tus neeg txawj ntse qhia hais tias yog muaj ib tug neeg ua phem rau koj, yog koj ua pauj rov qab rau nws. Yog koj ua zoo ces pauj zoo rov qab rau nws, yog koj ua phem ces siv kev ncaj ncees. Thaum luag twb ua phem rau koj lawm, zaum ib los koj tias uv, zaum thib ob los koj hais tias uv thiab, zaum thib peb ces koj tuag tsis muaj ib zaug yeej luag li. Kuv hais rau peb txhua leej txhua tus hais tias lo lus no tsim nyog rau nej khaws coj mus siv rau koj tus kheej. Thaum uas luag ua ib yam dab tsi saib tsis taus koj los yog tias luag cem koj, luag phem rau koj, tsim nyog koj yuav ua li cas thiaj li yuav yeej txoj kev ncaj ncees. Twb zoo li kuv hais los saum no, yog hais tias koj yuav ua zoo ces ua zoo pauj rau lawv, lawv yuav pom tau qhov koj ua ntawd hais tias zoo li cas. Ho yog hais tias koj ua phem ces siv kev ncaj ncees tawm tsam, hais raws txoj kev ncaj ncees koj thiaj li muaj yeej. Tsib, kev kawm thiaj yog ua rau koj paub txawj ntse tuaj. Kev kawm yog tsis rau siab tshawb nrhiav ces yeej yuav tsis txawj ntse. Kev kawm thiaj yog ua rau koj muaj txoj kev txawj ntse thiab hloov pauv tau koj lub neej kom zoo thiab thiaj li caum cuag luag. Rau, zoo thaum hluas, tiam sis thaum laus txom nyem. Thaum hluas txom nyem, tiam sis txog thaum laus tau zoo. Ob txoj kev no koj yuav xaiv txoj twg nyob rau hauv koj lub neej? Kuv pom tau thiab kuv paub lawm hais tias nyob rau tam sim no, peb txhua leej txhua tus xav kom tau zoo xwb, tsis xav mus khwv li, Tsis hais leej twg los yeej xav kom ua neeg nyob muaj txiag nplua nuj, tiam sis tsis muaj leej twg xav tiv txoj kev txom nyem ua ntej thaum xub, ces txog thaum kawg los nws lub neej thiaj tseem zoo li qub. Ob txoj kev no kuv yuav qhia rau nej hais tias, thaum peb hluas peb txom nyem, nws yuav zoo dua li thaum peb laus peb lub neej txom nyem. Thaum peb hluas peb lub neej txom nyem rau siab khwv, rau siab npaj rau peb lub neej, txog thaum peb laus peb thiaj li muaj nyiaj los, thiab peb thiaj li yuav tau los nyob hauv lub vaj lub tsev nrog rau peb tsev neeg nyob. Ho yog hais tias koj xaiv txoj thib ob, xav tau zoo thaum koj hluas, tiam sis thaum koj laus koj lub neej txom nyem, twb laus laus lawm los zoo li tam sim no peb niam thiab peb txiv los tseem tau mus khwv thiab tseem tau mus ua liaj ua teb. Ob txoj kev no yog koj, koj xub xaiv txoj twg? Xya, koj yuav tsum muab txoj kev zoo coj los yeej txoj kev phem nyob rau hauv koj lub neej, thiaj li yuav tau txoj kev zoo, thiab koj lub neej nws thiaj li yuav tau zoo tas li. Xws li yog nyob rau ntawm peb txoj kev xav, peb yuav tsum muab txoj kev xav, muab txoj kev zoo coj los yeej txoj kev phem, muab txoj kev kaj siab coj los yeej txoj kev nyuaj siab, koj lub neej thiaj li yuav nyob nrog txoj kev kaj siab tas li. Yim, tsis yog muaj nyiaj es koj lub neej thiaj li yuav zoo xwb. Nyob los rau ntawm no, nws yuav hais li no: tsis yog muaj nyiaj es lub neej thiaj li zoo. Koj txawj hais lus txawj ua lub neej, hlub niam hlub txiv hlub kwv tij, txawj ua zoo mas koj lub neej thiaj li zoo. Tsis yog hais tias muaj nyiaj xwb ces lub neej cia li zoo. Cuaj, lub tswv yim. Lub tswv yim yog ib lub tseem ceeb tshaj plaws. Koj yuav muaj nyiaj muaj kub npaum li twg los yeej tsis npaum li lub tswv yim li. Lub tswv yim muaj nqis tshaj nyiaj thiab kub. 10, koj yog ib tug neeg nyiam tos. Nws hais li no, koj yog ib tug neeg pheej nyiam tos kom koj txhij tso, koj mam li mus ua. Kuv hais rau koj hais tias tsis txhob tos kom koj tus kheej npaj tau txhij txhij lawm tso, koj mam li mus ua. Tsis txhob tos li na, yog koj tsis muaj lub hom phiaj zoo tseg ces nws yeej tsis tos koj li lawm na. Txoj thib 11, tos luag nyiam nyiam. Koj ua ib yam twg mas cia kom lwm tus nyiam tag nrho tso mas koj mam li mus ua, thiab tos kom luag txaus siab thiab tus twg los nyiam nyiam tso koj mam mus ua. Hais rau koj tias nyob hauv lub qab ntuj no tsis muaj ib yam twg es txhua tus yuav nrog koj nyiam tag nrho na. Yog koj tseem tos thiab tos ces koj yeej tsis muaj ib hnub yuav mus ua tau ib yam dab tsi li. Thaum kawg koj lub neej cia li tag li ntawd lawm xwb. 12, nyob tiv txoj kev txom nyem tom txog hnub tuag lawm xwb. Lub neej txom nyem heev tsis pom qab yuav mus ua dab tsi lawm, tsis pom qab yuav mus ua li cas, ces kav liam txiav txim siab nyob tos txog hnub tuag lawm xwb. Cov neeg no txhais tau hais tias ua neeg nyob tsis pom tom ntej thiab tsis muaj hom phiaj kev ua neej. Txoj thib 13, nyoo swb tawm kom tau ntawm txoj kev txom nyem li cas? Yuav tsum txiav txim siab nyoo swb peem tiag kom tau ntawm txoj kev txom nyem, ua ib tug neeg zoo, coj zoo rau lub teb chaws nyiam, rau siab nrog luag kawm ntaub kawm ntawv kom koj txawj ntse thiab tsim kho koj lub neej kom zoo. Txawm hais tias hnub no koj ua tej no nws tsis tau tshwm sim los rau koj pom los, los muaj ib hnub yam koj ua ntawd nws yeej yuav tshwm sim los rau koj pom rau yav tom ntej xwb li.